Fe yw Steffan a dwi'n cynrychioli Mogamrin yn Llandybia. Pob dydd dwi'n dod mewn a dwi'n helpu creu y buildings i mynd mas, so dwi'n dechrau wneud y walydd, y roofs a popeth, a wedyn dwi'n dod nhw i gilydd i mynd mas wedyn ar site. Hoff peth am y swydd yw bod fi gallu gweithio 'da lot o pobl oedran fi a bod y cymuned yn rili dda yn y swydd. Mae'r camaraderie yna yn rili dda. Fi'n joio gweithio a cael laugh pob dydd yn y job, ie. Yn good. Mae llwyth o cyfleoedd i pobl ifanc. Mae lot o pobl ifanc yn dod yma a mae lot o pobl ifanc yn aros yma achos mae siwr gymaint o cyfleoedd. I fi, fi'n gwneud IOSH course sef fel Managing Safely and Health and Safety blwyddyn hyn. So mae cyfleoedd i fi i mynd lan yn y cwmni i cael rôl fel Health and Safety pryd fi'n henach neu rhywbeth. A am roles arall, mae lot o pobl wedi mynd o'r shop floor fel brawd fi nawr. Dechreuodd ar y shop floor, nawr mae wedi mynd lan i purchasing yn y swyddfa, so mae lot o roles fel yna mae pobl gallu gwneud. O'n i wedi tyfu lan yn yr ardal a es i Brifysgol yn Caerdydd. A ges i swydd lan yna a y cwmni o'n i'n gweithio a ddim bust. Ond pryd i'n gweithio lan yna, ddim mor drud lan yna i byw lan yna a pethau fel yna. A y cyflog ddim yn really matcho'r faint mae'n costi i byw lan yna. So des i nôl gytre, mae'n chepach i byw a mae'r arian yr un peth. So mae'n well i fi cael mwy arian i spendo ar y penwythnos wedyn. Tyfu lan yr ardal, rwy'n nabod lot o pobl sy'n byw rhwng yma, a mae lot o ffrindiau fi'n gweithio yma, so fi'n cofio gweld pobl o'r ysgol, nawr dod nôl fan hyn, os wedi gweld nhw'n blynyddau, ni'n dod nôl at ein gilydd a cael atgofion a stwff fel yna. Mae'n rili neis i dod nôl at gilydd ar ôl cwbl o blynyddau i ffwrdd yn gilydd, a just lot o pobl ifanc da'r rhan interest a stwff. So mae'n neis i just bod gyda pobl rhan fel mindset chi a stwff fel yna. Mae llwyth o pobl wedi datblygu gyrfa yn y cwmni. Mae loads o pobl fan hyn, mae'n gweithio yma 20-30 years plus. Y hen boss cyn fan hyn, mae wedi gweithio yma 37 years yn gyda. Mae boss fi nawr ar y shop floor, Steve, gyda 30th year mae fan hyn. So mae loads o pobl yn dechrau pryd mae'n ifanc, nhw'n aros yma yn blynyddau. Mae hwnna'n dangos pa mor dda cwmni gweithio i fan hyn. So pobl mae'n gadael gweithio. So mae'n digon o opportunity i pobl ifanc i dod yma aros a mynd lan y ladder fi'n credu a cael management roles fan hyn. Fi'n credu tip jyst i rywun ifanc i jyst beth bynnag hyd yn oed os mae fe'n labourer neu jyst beth bynnag swydd ar y gwylod, jyst wneud e, rhoi application mewn, ti'n gallu wneud e a gallu ti climb o'r ladder yn gloi a mae'r bosses yma nhw'n rili dda os ti'n dweud fi moyn bod electrician neu fi moyn bod yn carpenter, ti'n gallu dod yma a dweud wrthyn nhw, os ti'n labourer, fi moyn bod yn carpenter, bod nhw'n cynnig i ti mynd i'r coleg a stwff a wneud rhywbeth fel yna, bod nhw'n talu chi mynd ar y cwrs a gallu ti wneud fel apprenticeship neu rhywbeth fan hyn, un dydd yn y coleg a 4 dydd fan hyn fel electrician neu carpenter neu rhywbeth fel yna. Fi'n defnyddio Cymraeg pob dydd yn gwaith. Mae rai o pobl, especially pobl henach yn credu, nhw'n hoffi siarad Cymraeg mwy na Saesneg, so mae'n neis cael ei defnyddio'r iaith. A pobl ifanc hefyd, lot nhw'n dod trwyddo yn gallu siarad Cymraeg, mae'n neis jyst i defnyddio'r sgiliau pob dydd. Fi bod weithiau ar ôl gadael ysgol, so lot o pobl yn siarad Cymraeg, a mae'n neis i cael defnyddio fe pob dydd, so fi ddim yn anghofio fe, rili. Mae Sir Gar yn lle prydferth i byw. Fi'n hoffi byw yma. Commute fi gwaith dim ond 5 minutes a stwff fel yna. So pob dydd ar ôl gwaith, fi'n gwybod yn y haf, o'n i'n gorffen gwaith 2 o'r gloch yn y prynhawn, o'n i'n gallu mynd lawr y traeth, mynd cerdded a stwff. A loads o amser sbar dy fi. So mae'n lle neis, sim traffic. Mae'n really neis i tyfu lan yma.